Helo, dwi'n ôl ac dwi yn y airport ac o'n i yn y airport yn y fideo dwytha a mae car fi yn wrecked. R'un car di hwn? Ie, r'un car ydi o. Mae yna XP board yn fan'na, mae ar ben rhywbeth, so dwi'n gorfod mynd ar mynydd o dwi'n neud jump off. Dwi'n meddwl fel yna, ie. Ond na i drio yn y car yma. A dwi wedi bod yn practisio, so dwi bach o well. Dwi wedi bod yn neud mwy o rases, ddo. Ac yr ola fyny fama mae'r mynydd, a wedyn... Ia, y mynydd bach yna yn fan'na, dio. A wedyn ti'n jumpio hwnna, ti'n trio mynd i fewn i fan'na, a hitio'r bod yna. Dwi fel arfer yn neud efo Ferrari neu Ultima, neu Bugatti fi. Ac... dwi'n gwybod lle mae yna loads mwy o boards gwahanol. Dwi wedi bod yn torri rei adra. So, na, wneith yn gweithio hwnna. So, nes I fynd i fama, mae yna rhywbeth yn fama. So, os dwi jyst yn... Na, fy'n am wneud hynna, so... Os dwi'n trio mynd i fama ella? Ie, na i fynd i fama gynta, a wedyn na i ffindio ffordd fi. So, dwi'n trio cael i'r docks, a wedyn mae'r fod XP bod yn fan'na, dwi'n yn siŵr. A wedyn dwi wedi torri un neu ddau XP board, a dwi'n gwybod hefyd lle mae yna fast travelling board. Ac dwi'n angen trio cael i'r auto show hefyd. Mae'r auto show yn fama, ond dim yn fatha ar ochr arall, dio. So, visit the garage. Na, dwi'n eisiau neud na. Fast travel. Nope. Dwi'n eisiau fast travel i fan'na eto. Eto na i just... Na i gael ymlaen mewn ffordd ma. Dwi'n eisiau mynd i'r airport eto, achos... Wel, mae car fi'n wrecked, ac os dwi'n fast travelio i rwla, fydd car fi'n well, ond dwi'n eisiau neud yna. A dwi wedi bod yn tiwnio lot o geir, so na i fynd i tiwnio hwn hefyd, i wneud o mwy sydyn a beth fel yna. So, ti'n neud hwnna yn y garage, so na i just fast travelio i fan'na. A wedyn mae yna ffordd arall hefyd i gael i'r i'r docks yn haws. Ti just yn dilyn y motorway sef y lôn melyn a wedyn trio cael lawr yna. Mae car fi'n well rwan. So just cael ei fama a wedyn pwys A. Na, dwi'n eisiau mynd yna. So. Sut sy'n cael gwarad o destination chdi fan? No. LB. No. Oce, mae'n well. Dwi'n gorfod dilyn arrows o'n. Ag, dwi eisiau mynd i tiwnio'r car yma. A wedyn... So, tuning... Oce. Na i'r neud hwn. Yn fama. Yn fana. I fyny at... Hynna, oce. So, a wedyn na i'r neud hwn i fyny at top fo. Ie. Wan na i fynd holl ffordd i brec. Balance. Na, dwi'n gallu neud brec. Roedd dwi yn gallu neud. Tyres fel na. Gearing. Element. Nope. Okay, dwi'n angen chwarae mwy, so yes. A i neud... Find bands. Dwi eisiau ffeindio bands.
un car genna fi, so dyna pam dwi eisiau'r auto show, achos rhaid ti cael mwy o geir o hwnna. Okay. Actually, na I just mynd I dreifio'r car ma. Dwi'n mynd I gael i'r docks. Hefyd, os ti'n mynd i'r docks ma yna fatha peth ma ti'n gallu neud I gael... Rhaid ti gael y car neu rhywbeth fel yna a ti'n cael lot o credits am wneud bucket list. A wedyn, os da chi'n gweld fatha electric Saint Pink fatha yna ar y minimap dwi'n mynd at wan. Mae hwnna di'r fast travelling boards. Mae hynna... Os ti'n cael nhw I gyd, mae 50 o nhw I gyd efo'i gilydd. A wedyn, os ti'n cael nhw I gyd, ti'n gallu fast travelio I rwla heb I yn prynu'r talu I gael hwnna. Ond dwi'n meddwl byddai'n gallu neud hynna. So, mae o'n melyn beth ti'n gweld o. Ond ar y thing mae'n pink. Lle mae o wan? Mae'n anodd I ffeindio yn y gwair fel yma, achos mae'r gwair yn felyn. I fod, dwi'n reit ochr o fama mae o. Ie, fel mam deu Horizon Festival, ti'n torri fo. Dim fast travel board smash 2 o nhw allan o'r 50. So, dwi'n mynd I chwilio am mwy o XP boards, a wedyn yn cychwyn y gêm, mae o weithiau ma'n dweud faint o scenes ti'n angen, fatha boards yna ti'n angen smasho. Gyd efo'i gilydd ti'n gorfod smasho 150, dwi'n angen slofi chdi lawr o bod chdi'n gallu curo. O'n I chwarae nhw mewn Ferrari, a ti'n gallu cael Ferrari o the rasio neu rhywbeth fel yna. Na I gan ymlaen fi'n fyny ffordd yma, a wedyn na I fynd ar y motorway 10 eiliad. Mae rhywbeth yn wrong. Mae fod y motorway yma. Mae fod y motorway yn mynd fel yma. Mae'n jyst mynd fel yma ar y funud. O ie, mae'r peth llwyd mae motorway yn di. Wedyn ti'n mynd lawr hwn, a wedyn ti'n mynd lawr ffordd yma I fyny ffordd yma, wedyn ti yn y docks. A wedyn rwla ar ben y containers yma, neu rwla yn fama. Mae yna fatha car, bucket list, yn fama dy meddwl mae o. Ar ben y thing bach na sy'n edrych oedd y speidar. A wedyn, mae'n deud na docks di o'n fanna, a wedyn fama lle mae'r thing yna. A wedyn ti'n gallu gwneud jumps mawr. A wedyn os ti'n mynd lawr fama, a wedyn, da chi'n gweld y peth yma. Mae yna peth bach yma. Os ti'n mynd rown hwnna, fyddwch chi weld motorbikes, ti'n gallu dreifio fo. Mae'r cwch mawr a mae yna lorries bach. So, dwi'n mynd I fynd I fam yna. I'r motorway na fanna, ond dwi'n angen pasio hwn I gyd gynta. Dwi'n hoffi mynd I... Mae yna golf course yn fama. Mae yna bucket list yn fama hefyd. Ie, na I fynd ffordd ma, so... Dwi'n mynd I cerio am y sat-nav am wan. Dwi'n jyst mynd I ddilyn gwyrdd. So, dwi'n mynd I chwilio am ffordd I gael I fyny fonna. Dwi'n meddwl mae'n gallu, achos dwi'n meddwl mewn fferm efo wal dwi. Dwi'n siŵr. Na, dwi'n ffain. Fama dwi'n angwynd. Yw perks. Gyda fi un perk, so... Drift star. Nope. It's easy to begin clean. Slim stream. Na I fynd a... Wel, dwi isio mwyaf I gyd ewi... Hwn dwi isio mwyaf, so na I gael hwn. Unlock perk. Ond gen fi hwnna, wedyn nesa.
efo 2 nhw'n rhaid cael hwn. Mae hein 2 yn costiwm. Na i gael hein gynta. Ideally, na i chwilio am y lôn. A wedyn dwi'n mynd. Oh no. A fatha nes i ddweud yn episod dwytha, checiwch allan Rocket Major ag Bob 123-2007. Ella na i rasio pobl. Ella na i trio neud straight race. Ella mae hein ddau yn neud straight race. Go on orange car. Mae'r person gwyn yna yn kind of annoying hefyd. A wedyn ar ôl fi cael i'r docs a ella trio neud y bucket list, dwi'n mynd na i trio neud ras arall. Na i neud y ras yma. Cross country neu yr un yma. Dwi'n eisiau neud hwnna. Neu rhaid gael i fan i gael XP bod na, ond nesaf dwi'n mynd cross country a wedyn. Hwna'n anodd. Dwi'n mynd i rasio hein i gyd. Ceir nhw slo. Ella chos bod fi wedi tiwnio yn fi chydig. Chos mae'r Audi ta BMW di hwn. Dwi'n meddwl BMW. Mae hynna'n un o'r kids. Hwn ydy'r car, un o'r car gyntaf sy'n gallu cael. Nath Bob gymryd Toyota gyntaf, ond dwi'm yn gwybod be nath Rocket Major gymryd. Na i jecio fo a deitha chi fory. Ond dwi meddwl na hwn ydy'r car gorau, ond fi di yna. Ond ar Xbox fi, dwi yn cael Toyota fel arfer, achos bod yn goch. Lliw gorau fi ydy goch. Dwi'n hoffi crasio yn y ceir hefyd, achos weithiau ti'n mynd rili sydyn efo Ferrari, ti'n gallu just boomio nhw i ffwrdd. Dwi ar level 3, iawn. So mae'r rhif ar y wristband ydy level chdi. Dwi ar level 3. Ac unwaith ti'n curo mwy o rases a neu dod yn top 3, ti'n cael mwy o wristbands. A wedyn, mae'n mynd i fyny at gold wristband. So, boom. Am rach chdi ddim dilyn fi. Ceir fel na mor annoying. Dwi jyst mynd i fynd fyny ffordd ma. Dwi'n cerio am y lôn. A dwi ochr y golf course. Dwi'n meddwl bod fi ochr y golf course. Mae yna fod roedd yn fama. Oes, mae yna fod bucket list rhwng fama. Fama, mae destination fi. You have reached your destination. Mae'n dweud hynna. Ond i'r bucket list ddim yma. Ond rhwng ar hwn fama, mae yna afon. Fama, mae yna afon mawr yma. A wedyn weithiau dwi'n trio cael yn y thing. Dwi'n trio mynd neu jumps i cael fyny hwnna. Episodes ola fi, dwi'n mynd i wneud Minecraft special, chos hynna fi yn dda. A fi yna un episod mawr gobeithio, os ddim just 2 i wneud yr un peth. Wedyn, mae'na speed camera yn fama, gweld sy'n rhaid trigio fel yma. Dwi'n mynd i fi mwy o slow dwi'n gallu. Dwi'n mynd i fewn ffordd yma. Quick. Nath o'n gweithio am rhyw rheswm.
Ella dwi'n gorfod mynd yn sydyn. O ie. Speed trap. Ac os ti'n mynd yn slow. So ma 2 hours later. Dwi'n mynd i... Oedd y car yna'n mynd yn sydyn. Dwi'n mynd i trio cael Ferrari cyn gadael y channel o Forza. So dwi'n mynd i trio cael Ferrari. Ond mae hynna bach yn anodd. So na i just... Dwi'n eisiau mynd i'r docks eto. Na i just neud cross country ma. Sy'n mynd i fod yn anodd i cael yna. Achos mae'n mor bell a fydd o'n cymryd mor hir. Ag... Dwi eisiau just checio rhywbeth. Dwi eisiau just checio... Ia, mae yna 2 yn agos i gilydd. 2 fatha reit ochr i gilydd. Dwi'n meddwl cross country. Ia, sports cars, cross country. Then sports cars. Then sports cars change your championship. Use festival service. Mae'n anodd neu hwnna. Ti'n heiddi fo. Os ydych chi'n gweld fatha pobl yn efo i gilydd, fatha yn rasio i gilydd, mae hynna fatha online friends. Ag pam yn deitha fi droi rownd wan? Fatha... Mae'n rhai pobl jyst newid basio mae hyn efo. Mae rhaid yn online friends, ond dwi ddim efo online friends, so dwi jyst yn dreifio ar ben fy hun. O ma. Mae 2 online friend yn fanna. O, dim yna 2 yn fanna. Wel na, dyn nhw ddim yn online friends, ni'n mynd i. So, dwi'n mynd i gael y ras ma. A wedyn trio curo, fatha nes I curo un o'r rhasys. Dwi'n newydd fynd dros wal. O'n i'n meddwl chdi'n gallu cael dros walio. Mwyn gorfod mynd off. A mae hwnna'n newydd fynd trwy fi. Mae'r game yma'n crazy. So dwi'n mynd i cael ei destination fi. A wedyn fyddai'n neud y ras ma, trio curo. Wedyn fyddai'n di... Ac os fydd y fideo'n rhedeg allan, fyddai ddeitha chi'n episod nesa. Os eisiau curo neu ddim. Ac ella fyddai dal neud y ras erbyn y fideo nesa fi. Ond ella fyddai ddim yn curo. So dwi'n gorfod cael i'r un yma fama. Faint o hir hwn bara? Dwi efo syniad. Ella fe cael ei destination fi mewn ffordd ma. Yn lle gorfod mynd ar y lôn. Ta'r lôn. Mae'n mynd ar y lôn. Na'n ddo. Dwi'n meddwl fwy'n gallu neud o. Come on, speed up, speed up. Fyddai'n gorfod neud run up o fama. 3, 2, 1, go. Okay. Yes. Nes I neud o. Ultimate A. Dwi'n mynd I cael destination fi. Ond ella, dwi'n mynd I neud be nes I neud gynna. Trio cael off, ond... Na, neith am gweithio. Dwi'n jyst mynd I cael destination fi, neud y ras ma. Gobeithio na I guro. Neu cael yn top 3, a wedyn... Fydd level fi yn mynd I fyny. No, dim hynna. Sut dwi'n checio beth I level fi wan? Perks unlocked. 2 yno.
allan o 52. Adre dwi efo nhw I gyd. So, dwi'n mynd I just cael i'r ras ma. Mae destination fi'n wow. Oce, na I ddreifio fel ma. Dwi efo syniad. Bydd hyn yn syniad da. Yes. Bydd hyn yn cymryd llai amser. Teleportio I fama a wedyn dreifio o fama holl ffordd i'r ras. A nath actually gweithio hefyd. Gobeithio na fydd na ddim ceir sydyn yn lle dwi'n rasio. Chos wedyn fyddai'n colli. Cos sports race cross country dion. Dim a normal cars like this race dio. Dwi'n gallu dreifio fo. Do. Gobeithio na I giro wish me luck. Dwi bron iawn yna. Jump. Nope, nes I ddim jumpio. No. Ella fydda nhw'n neud y ras, ddo. Na, fydda nhw ddim. Fi sy'n angen neud y ras. Dwi'n mynd I afal yn mynd ymlaen, a wedyn, just chwarae fel yma. Dwi'n mynd I afal hwnna lawr ddo, rhag ofyn. A dda I just mynd get ready, a wedyn fydd o'n deud go, fydda'n sylwio, fydda I just neud hynna. Fi di'r olar, nac I dim yn fi di'r olar. Please wait. 2 hours later. Dwi'n mynd I gychwyn y ras. Dwi yn level 3 dwi'n meddwl o. Ag dwi ddim yn ola. Position fi 8fed allan o dda 12. Dwi'n lwcus na cross country ystio hefyd, so dwi'n gorfod mynd cross country, obviously, chos dyna beth I ras. Dwi ddim mor dda neu cross country, chos mae'n anodd controlio pryd ti'n mynd ar gwair a bethau fel yna. Ond mae'n haws chos lôn a bethau ti'n crasio fewn I. Ti'n crasio fewn I fatha tai a bob dim fel yna. So, trio Curo'r Ras yma. O, dwi'n ail, wan dwi'n gynta. So dwi'n mynd I trio Curo'r Ras yma eto. Neu at least dod yn top 3. Achos nes I ddod yn 6ed y ras dwytha fi. Ras ail fi nes I ddod yn gynta. Ras gynta fi nes I ddod yn ola. Gobeithio na I neud mor dda yn y ras yma, dod yn gynta, gobeithio. So, trwy'r checkpoints. Mae yna loads o pobl yn dilyn fi, chos bod fi'n gynta. Oedd hynna bach yn annoying. A mae yna car just yn pasio fi fan o'n. A mae rhywun arall mynd I pasio fi. Mae jo wedi pasio'r checkpoint a dwi wedi hefyd. Dwi'n angen mynd trwy'r checkpoint. Come on, come on. So I'm Curo'r Ras yma. Dwi bron yn neud o, come on, come on, come on, come on, come on. Nes I ddod yn ail. Yes. So dwi ar level 3. Nes I ddod yn ail. So, continue. Nes I ddod yn ail.